Asini rohama dihamu dohot dami sian debata amatta dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta turpuk jamita di pertanyangatta di bagasan boronginon imana tersurat di sepanya bidudua mamuk kamaisian ayat sada sahak rodi ayat tul hujah hamadi hita tuki mahamu jala mardangol-dangol ho ale bangso na soboto na maila tagan sosonggop dope uhumi songon hurakam do lahosalpu ari tagan sosonggop dope tuhamu parpiar ni rimas ni jahuba tagan sosonggop dope tuhamu ari pangarimason ni jahuba lului ma jahuba sudi hamu ali akkana uduk roha di tanoon hamu akkana mangaraduti uhumna lului hamu ma hati goran lului haserepon anggiat tung diodingi hamu diari pangarimasan ni jahuba ima sahatna urian itu hatta turpuk jamita di pertanyanganon ima soso-soso taringot tuhamu baon ni roha di hata Indonesia di dok seruan untuk bertobat dia sada tuki mahamu jala mardangol-dangol molo di hata Indonesia di dok semangatlah hai semua dan berkumpullah hai bangsa yang adu tak adu bangso nasumaila buasa di dok bangso nasumaila ala ditudal hon nasida hatani di bata dan olo nasida mangihutton hatani di bata alani disurirakon panurirang sepania do di ari ni Tuhani siap pononna bangsoi mono soolo muba hata batak madok di bagasan akka upama manang perumpamaan takas doi di podahon ima namadok tinalik bulung si hupi pinarsawong bulung siala unang sumolsol di puri dada si paingot na suada urian itu hatta alani i molonunga di lubahon molonunga di paingot ikodo ulahunot alani i adong manang napiga di son di dok debata perjolo mangalului jahuba di bagasan pangatusion paduahon mangaraduti uhuman manang mangaraduti uhum dohot hasitongan ni di bata napatuluhon ima mangalului hati goran ni di bata paupaton marhaserepon di bagasan hauduhon tu di bata napalimahon marhamu baon ni roha urian itu hatta haserepon
Ima ciri khas penguluan ni halak Kristen. Lahu mengedupi akaparukilon. Kesederhanaan, ketaatan, kerendahan hati. Lahu manangihon hatani ibata. Alani ing naing tekas di hita. Lahu paubahod diri. Tekas do didok di ayat 2 ini. Dagan sosonggop dope uhumi. Songon hurakam do lahu salpu ari. Dagan sosonggop dope tuhamu perpiar nirimasna. Dilubahod debata. Asa totong marsobba tu ibana. Mangaraduti hatana. Mangalului hati koranna. Unang sanga songgop uhumi. Laos di bagasan minggu naro. Di guarido minggu judika. Luluhon ahu. Ali Jahuba. Berilah keadilan kepadaku, ya Allah. Asa diluhod debataro kita nang pemarukil kita. Disarihod do nang narikot di hita asal maolo hita. Paubahod derita marhaserepon. Alani hurian itu hatta. Terlumubi dia katiki na perpudion. Dia kena masa di tonga-tonga di portibion. Napora mabahin mabiar hita jala dia haton alani pakorhon ni hamamasa yaka virus corona de 19. Napora mabaik kita dia haton jala di sude bangso nunga gudang nahona jala bahkan marujung. Didok dihatan di bata laho pahoton hapor seotta asa totong ma taraduti uhum ni di bata aka pamaretta panggonggomi ima aka wakil ni di bata di portibion songonidok ni rom 10 tului uduk maganup di panggonggomi namar sahala. Mangadubahon asa totok kita jaga waspada. Lahu majagahon hahi pasotta. Majagahon lingkungatta. Adong mang napiga-piga hal idok disi. Nasumaralo tulomo ni rohani di bata. Songon halak Kristen hita na totong ingot dihatan di bata na totong marhaserepon rendah hati naing ma taulahoni di bagasan roha na uduk roha na serep tatinggal kuma akabako-bako nawolo mangalo nawolo manugdalhon songon hala Israeli asa didok tagan sosonggop dope uhumi tagan sosonggop dope uhumi songon hurakam do laho salpu alani i rekod mahita lahu majamotton jalamangi hutton akapitunjuk himbauan anjuran yaka panggonggomi nanaing lahu pajamotton dirita dui
Pajamoton hahi pasot tadui. Alani i di bagasan turpuhon nang dihita hurian itu hatta. Naing dohonon di turpuhon ma. Songon topik tuari minggu na naing ro. Hasit tongan ni di bata. Napaluahon. Kebenaran Allah yang menyelamatkan. Asa sitong mahita mengulu di hata ni di bata. Asa bolok konot tama bakko-bakko. Nauno mangalo di bata. Alay say tapasol madirita. Tapay baru marohatta taulahum ma akan nadinggan namar haroroan sian hata ni di bata. Asa dibagatan pertobatan kita. Asa dibagasan hamubaw ni roha kita. Manad dari ala pardusa do kita. Tidak ada yang sempurna. Alani naing tatad dari rita. Taukuhon akka urangat. Akka dosat. Jala makanguluhon haserepon di roha. Asa unang songgop uhum. Asa unang songgop primas ni di bata. Asa unang ro dope. Asa unang ro akka na jumorbut dope muse. Ya kapangotak ni dusa. Alani ing didok dang tarsirang pamicangon sian asni rohani di bata. Molo di picang di bata bang sona na asido rohana di si. Molo tung masa pi akabaru kilon. Dalat tadui pasol hotto diri tu di bata. Didok hasit tongan ni di bata na paduahon. Alani hurian itu hatta asa totong mahita maruduk jala marserep ni roha. Marpangoloyon di hata ni di bata nang di akka himbawan ni pamaretta na pinilit jala na minyahan ni di bata. Atong tayingok ma. Haserepon hido pangoloyon ni halak Kristen. Asa madua sian uhumi. Haserepon hido hauduhon ni halak Kristen mangadopi paru kilo. Serep ni rohatta mangido tutuhani. Asa dipergugui jala dipadua hita. Ai hasitongan do hati goran di batado nabui padua kita dang mergugu kita. Padua dirita alai di batado. Di situasi yang kaportibi. Di pangararat do hamamasa ni virus corona. Naing totok kita marsihohot di bagasan Tuhani. Naing totong serepro hatta mangiru pangurupio siap Tuhani. Asa dipergugui hita, dipergugui nang akka panggunggomi, dipergugui akka nabisu. Laho manalpuhon nama saya. Atong hurian itu hatta takasma kita manolsoli akka dusat akka pangalahot tanah urangi tujulun di bata asamuba roha nang pikiratta asa olo hita uduk tu di bata marhaserepot di bagasan las ni roha laho mangihutton longo ni rohani di bata.
Alani nang takas di hita na opat emin ima na parjulo mangalului Jehovah di bagasan pangat tu siyom na paduahon mangararuti uhum dohot hasitongan ni di batang na patuluhon mangalului hati goran nasian di batang pau patom marhamubaon ni roha na palimahon marhaserepon jala marhauduhon lahu mangido pangurupion nasian di bata. Amin martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami mauliate marohanami diho ala totong di panguduhorham asi maroham sai marhamubau ni roha mahami Tuhan akka jol mana di portibion ai hasitongan ni di bataro na paduahon padua mahami ali Tuhan unang tardok kami bangso na sumapoto maila na atsu ta atsu. Alani Tuhan di bagasan tikyon Panginoon na matuho. Palua mahami Tuhan siyan akahamaguan. Siyan akapangotak niyaka namasa parsahiton virus corona. Ali Tuhan asiroham dongani hami. Parmudu-mudu kami di bagasan hasitongan nasyang kuy hasitongan mima paduaw kami Tuhan ang gusyad diri nami do dang buwi kami Tuhan laho paduaw diri nami alani Tuhan padua mahami pargugui mahami Tuhan asiroham totong pergugui akka pamarita laho berusaha keras laho mematahkan rantai penularan mi virusi nang hami bisa luhut na olo mahami Tuhan mangihutton akka anjuran ni akka pamarita nami ay ima Tuhan dalam nami mangaraduti akan natin na kami asasadok Tuhan uduk kami tu panggonggomi na marsahala ay huboto kami Tuhan akapamaritay Tuhan na pinilik mo na miniham mo dui laho manguluh kami bangson ato nga si maroham Tuhan saigohi marohan ang tordinami balua kami urupi kami asatotok kami di bagasan asiroham mauliati madiho di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus mertangia kami Tuhan amin.